Ginbisita han Department of Justice pinaagi han programa nga Justice on Wheels an Leyte Provincial Jail han naglabay nga Biyernes han Oktubre 10. An Justice on Wheels an nagpapadayon nga proyekto han DOJ nga ipaharani an pagbasa han hustisya ha aton mga kabugtoan ha prisohan, pinaagi han mobile bus nga nabiyahe ha magkadurudilain nga bungto ngan probinsya, sugad han Cebu, Aklan ngan Davao. Ha sulod hini nga mobile bus, gintadaon an legal counseling and consultation para han mga nakapila nga sirot. Ginpangunahan an Justice on Wheels ni Honorable Chief Justice Renato Puno ngan ni Associate Justice Consuelo Inares Santiago, kaupod an mga banggiitan nga mga huwes ngan prosecutor han Manila Trial Court ngan Regional Trial Court, kon diin usa nga mapaso nga pagkarawat an ginbalos han amay han probinsya nga hi Governor Jericho Petilla. Kasumpay hini, gindungan liwat han Provincial Health Office an Ikot Medical Mission agod ipaabot an hinabang panlawas ha aton mga bugto nga priso, sugad han medical check-up ngan dental services, nga liwat ginpasidunggan han mga bisita. May-ada 38 nga priso an ginturi, ngan 389 an kumarawat hin panggabot, ngan 314 hin konsultasyon medikal. Ako talaga natutuwa at nagpapasalamat. Malaking bagay ito sa amin, lalo na ngayong panahon na lahat ng mga bibilhin, lahat ng gagastusin, tumataas. Nakatutok han hulagway han probinsya, Bert Malate, Leyte News Update.